Tun December ni 31, 2025 Lungthulien kan um mek. Hi lo en ro. Rice mill an ri tlut tlut a Lungthulien a hi lai hin. Tui an indaw khang khawm khan. Sanga pan bu a her a nih. Her ro, her ro. Hi tui khawm an indaw hi. A mawi khawp tui an hau e. A ri si taluo rice mill lai tin. Thla kan hung lak pei a ni hi. Kan khuohai khawm an hoi e. Lo ei thlir pei ro. Lungthulien ei um mek a ni tu hin. Zingkar a lan hma a. Nisa khawmin a la hung em naw a, hieng lai hai khawm hi a la dei khawp el a nih. Hi u vela in. Mei an lo siem khlut lut el. In khawm a lo mawi thei khawp el a ni hi, Lungthulien khawm. Motor khawm a tam. He. An ri tlut tlut zing a nih. Tu va kho. Lungthulien Centenary Gate. I zuk hmu thei khu laia mi khu. Centenary Gate a khawm hi tui chawi ding khawm an hung pei. Nauten puk khawm hin. Bye bye. Nakie tieng en dun naw ding. Lungthulien Centenary Gate, 1924 to 2024 ti an ziek a nih. An Centenary Gate a khan. Hieng lai khawm Lungdaw, Lungthulien, Lungdaw, Lientlangpui, Lungthulien Centenary. Lo en pei inla khang khan. A mawi thei khawp el a nih. Aw, inhawi an ti e. Lo en ro kha, thla hung lak a ni kha. Generator an kei lai. Ngin leiin thaw. Insungin maw? Insungin maw? Kha mi nuhai tu tu min fe. Nuhai sa ti ngan maw? Lungthulien khuo chu Leilang tieng panin kan fe pei a ni tu hin. Leilang chu a kar a la hla met a. An khuo hi a sei ve khawp el a. Vei khata hang lak vawng seng a ni naw leiin. Ei, a hran hranin hung thaw nawk pei ding a nih. Sukin kan fe mek a ni tu hin. Pu Samseihai, Lungthulien Pu Samseihai in lai kan phak an ta. Tui khawm an hau, far kek kek khawm a um. Tlang le mu lai hmang en inla, a mawi khawp el a nih. An hawi khawp el. Kel hi hin lo um nawk ta. A bik takin Lungthulien khawsuk, Lungthulien khaw mihai khan lo en ro hi. Lungthulien khawlai hei fang zing a nih. Khu tieng Pu Samseihai in tieng ang motor a tam. Lungthulien Pu Samseihai. An suk mek. Saw lai sawn biekin pakhat a lo um nawk a, ieng biekin am a ni. Hang en chieng ei tih. Tuikhur. Maw, in biekin am a ni khu khi? Oh, khi lai khi ICI biekin a ni chu. Very, very ICI biekin. An hoi thei khawp el a ni e. Lalneivela in. U Vela um naw maw? Nakie hung kan ti aw. Ui, kha ni kha ti. Sa le la la. Khu khi. Lungthulien khu kha lo clear pei ro khang khan. Ka chen kan hang dit tawk nawk ei ti aw. Sei taluo dinga ei lak seng naw ding a ni leiin. Nakie le a dang ei hung suklang nawk tum ding a nih. He, an sawl thei hmel khawp el bufai phur. Lungthulien lo en pei inla khang khan. Ka ruolpa ni hi, kan classmate pa, a ni, kan chin lai a. A hming iem a nih? Pastor H K Thanga naupa, assembly. Lo en vut vut ro khang khan le. Ka chena khan hang dit tawk nawk ei ta, nakie le. Khu thlang tieng lei lang tieng hai la fe hmanan le. A dang ei lo suklang nawk ding ni sien la ṭhang a tih. Ka chena khan lo dit tawk ei tih.